Pa 20 January 2025 pano pa Nyasa Voice Box natulutsa audio ya bambo Charles Ben Longwe imene ankana kuti ayi inali introduction yokuti tsopano akufuna kuyika maganizo awo pa zimene zinachitika ku Chikangawa tonse tikudziwa kunagwa ndege ya Mobile Defense Force ndipo kumeneko tinaluza ndithu olemekezeka Dr. Saulos Claus Chilima omwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Ndi Ben Longwe lero akupitiriza ndi nkhani yawo ndipo akuyamba kunena kuti ayi tsopano akufuna kubweretsa ma similarities kapena kuti kufanana komanso ma differences kapena kuti kusiyana kwa ngozi ya ku Chikangawa ndi ngozi imene inachitika mu 1987 kumbuzini mu dziko la South Africa kumeneko ndithu president wa dziko la Mozambique nthawi imeneyo Samora Machel anamwalira pa ngozi imene. Ndi Ben Longwe akuzisakatula nkhani zimenezi lero ndi nkhani imodzi kuti timve kuti Ben Longwe akuti bwanji pa nkhani imeneyi pano pa Nyasa Voice Box. Ndi kulandireni okondedwa omvera lero lino pa 23rd of January 2025, and it happens to be on Thursday, while my time says 31 minutes after 19 hours, which is 29 minutes to 8 chigawo chimene chakumadzulo, ndipo mbwalo limeneli muli ndine sa Charles Ben Longwe. Ndi kulandirenso kuno ku University of Hard Knocks kumene timagabadula ndithu mitu ya anthu kutenga ubongo kukwecha ndi safu ndi kubwezeretsa kuti aliyense azikhalako ndi kanzeru pang'ono. There is no way we can live in this country and kukhala dormant from the time of Dr. Hastings Kamzubanda to the time of Dr. Lazarus Makikathi Chakwera, almost close to 60 years. Yeah, close to 60 years. 57 plus 5 years, you find kunauti, or not close, more than 60 years. Yeah, nde ineyo lero tatiyai ndi kulandileni tipitilize nkhani ya Twitter, though in series, yokhuzana ndi ngozi ya ku Chikangawa. Now, let me start with the similarities of these accidents. Imene ndinanena ija, imene inachitika pa 19th of October 1986 kumbuzini ku South Africa, imene idagwetsa president wa dziko la Mozambique Samora Machel. Ndi ndege imene inagwa ku Chikangawa pa 10th of June 2024. Ma similarities zofananira nako zimene zinafanana ndi zankhulanso zosiyana zimene zinasiyana. Number one, ndege idanyamula mtsogoleri wa dziko la Mozambique 1986, 19th of October, kuchoka ku Lusaka ku Zambia, ulendo obwerera ku Mozambique. Number two, ndionena kuti ndege ya ku Chikangawa idanyamulanso mtsogoleri wa dziko, ndinene kuti mtsogoleri wa dziko in terms of vice president kuti ndi mtsogoleriso wa dziko, otsatira kwa mtsogoleri wa dziko lonse lino. Sanali governor wa chipani wa chigawo kapena anali secretary general wa chipani ya. Komano we are talking of the vice president of the nation, komanso munthu amene anali ndi chipani, anali ndi anthu omutsatira, anali so family man, anali munthu wa banja lake. Nde idanyamula munthu ameneyo, plus iso former first lady amene analiso mu ndege imeneyo. Nde ma similarities ndi ameneyo. China chofanana nako ndichonena kuti nkhani yokhuzana ndi ma investigations. Ndege ya Samora Machel imene idagwa pa 19th of October 1986 idafufuzidwa ndi aini yake amene adapanga ndegeyo ku Soviet Union, adabwera kuzapanga investigate ndegeyo. Kunokonso ku Malawi kunabweraso company ya ku German imene idabwera kuzafufuzaso za kugwa kwa ndege ya ku Chikangawa. Amene so adapanga amene anapanga the origin of that plane came to investigate that plane. Secondly, ndege ya ku Mozambique imene idagwa pa 19th of October 1986 kunali commission of inquiry imene inapangidwa set, ndipo setting ya inquiry imenene anakambirana the following day after the crash. That means on the 20th of October 1986 adakambirana kuti kukhale commission of inquiry that consisted South Africans
and Mozambicans. Kwa South Africa ndikumene kudagwa ndegeyo. Nde kunali commission of inquiry led by Mr. Magoyo anapangisa kuti commission of inquiry izichulidwa kuti Mago Commission of Inquiry. Kunonso ku Malawi kunapezeka kuti iya indithu adasankhanso commission of inquiry kuti ichite kafukufuku wa ndege imeneyi. Ndege imeneyi idagwa 1986 kafukufuku wake akuoneka kuti adatha 1998 if I'm not mistaken. Pamene kuno ku Malawi it was a matter of some couple of weeks, a month and some couple of weeks ndekuti investigation yati. Kusiyana kwake ndikumeneko. Zosiyana zinazo tizikambabe. China chofanana ndichona kuti ndege imene idanyamula Samora Machel pa 19th of October 1986 mudalibe a first lady a Gracia Machel, amayi Machel mu ndege mu mudalibe. Ndege imene idagwa ku Malawi kuno pa 10th of June 2024 mudalibenso amayi Mary Chilima. Those are similarities zofanana nako zimene zidafanana. Mu dziko la Malawi muno amapanga suspect kuna kuti ndege imeneyi boma likuyenera kudziwapo kanthu. Komanso ndege ya china Samora Machel imene datenga Samora Machel dziko la Mozambique limachita suspect kapena linachita suspect kuna kuti dziko la South Africa ndi la Malawi ndi limene linapanga conspire kuti ndegeyo igwetsedwe. Nde masimilarities ndi amene koma kumbukirani kuna kuti mu audio yangayi I'm not pinpointing kuti someone took a hand kuti akagwetse ndege. Ineyo kumeneko sindinena koma wina aliyense atolapo kuti kodi Ben Longwe akuti chani, ngati zili za nzeru tengani, ngati zili zopusa zitayini. Ndinanenanso kunena kuti ma audios anga amene azibwera pano anthu amene azindiyipanga attack ndi amagulu ena amene amandinyoza ndi kunditukwana pa nthawi imene ndimamikira boma, pamene zifukwa zimene ndimamikira bomazo sakuzidziwa kuti chifukwa chani Ben Longwe amamikira boma. Ine ndimamikira boma pa zifukwa zanga, investigation yanga imene ndinapanga ndathana nayo ndabweranso pano. That's it. Ndi zimene ndingakuuzeni pano. Komano zinazo ndimudzidziwa ndinu chifukwa munanditukwana, munandiyankhula zinthu zambiri. Nde panopo muchita manyazi chifukwa choti anthu panopo ayamba kumvesesa Ben Longwe. Paja ndine Ben Longwe ndipo dzina langa lodziwika bwino pachiyambi limatchedwa Terera Nyani. Ine ndimaterera ngati mtengo wa Terera Nyani. Nde mukhoza nditukwana lero posadziwa za mawa kuti mawa lizabala chiyani. Komano let me put it this way, mwachidule pasakhale nkhondo pano, pasanunkhe mphira pa social media pano, chifukwa for the past 1 year and some couple of months tinalisiya bwalo limeneli la omenyera ufulu kuti amenyere ufulu mokwanira. Ifeso ndikukhala mbali yona kuti omenyera ufulu azititsusa ndi kutitukwana. Izi zinakwaniritsidwa, zidatheka, zidachitika, koma ufulu wa anthuwo sudamenyeredwe mpaka napano. Anthu adakumangidwabe mwankhanza ngati mene ndatusira audio ija, ndipo omenyera ufulu ali mdziko momuno palibe chimene akuchitapo chilichonse. Ndipo nkhani imene ndizayankhula kutsogoloko, komano I'm not here to attack omenyera ufulu wina aliyense. Koma amene zamu zikumuwawayo ali ndi ufulu, zikolopa tili nazo, Sache tili nazo, Nyanja ya Malawi tili nayo, ya Chilwa tili nayo, ya Malombe tili nayo, tikhoza kuwapasa zida ngati zikolopa kuti ngati zawawa kwambiri akhoza maka kolopa nyanja. Ine ndipitirize ntchito yanga imene ndimayidziwa bwino kwambiri, imene sanandiphunzitse wina aliyense kapena activist wina aliyense. Mwazisomo za Mbuye tinapezeka pabwalo limeneli. Nde ndipitirize motere. Nkhani ya ngozi ya kuchikangawa siyasiyente. Ndifa chake ine Charles Ben Longwe ndikuona kuti ndi chinthu cha nzeru kwambiri kuti nkhani tisamayiphatikize ndi nkhani zina, chifukwa ma activists ambiri akhala kuyiphatikiza nkhani ndi nkhani zina. Pang'ono ayankhule za kuchikangawa awonjezereko zina, nditi mapropaganda tina, nditi maboza tina kuti nkhaniyo ikome, chifukwa sangayipereke nkhaniyo in a full version ngati mene ndikuyiperekera pano, mmene so ineyo ndinayisanthulira, ndikuyiphunzira,
ndikuipanga investigate fa ine ndinalowa pa website ndikuphunzira nkhani zina zimene zidachitika zonga zomwezi ndikupanga analyze ndimene zililimo sindikunena kuti zangazi nde zanzeru ayi mwina zanzeru zikhoza kukhala zanuzo zikhoza kukhala za inuyozo koma zanga zopanda nzeruzi ndi zimene ndifuna kuti amalawi amve zikomo kwambiri. Ndayankhula za ma similarities a ndege koma pamene tikufuna kuti titsindike kwambiri lero ni nkhaniso okay ma findings kapena kuti after investigations zimene adazipeza a Soviet Union kundege ya imene adakwera Samora Machel komanso Mago Commission of Inquiry komanso kunokonso company ya ku Germany komanso Commission of Inquiry tufuna tilongosole kuti paliso ma similarities. Masimilarities zinona kuti a Soviet Union anapeza kuna kuti ndege imene adakwera Samora Machel munali zida zina kapena kuti munali mavuto ama recording systems amene adapeza mu ndege muta nali vuto la ma recording systems kapena kuti black box ndi zinazotero. Black box imene idasowa idaliso ndi munthu ina tifotokozanso za black box yokusogoloku kuti mudziwe kuti nkhani ya black box idakhala bwanji mu ndege imene ya Samora Machel adakwera. Chosadziwa atu akuluakulu Mphuno Salota ndendi kuti mukhale ndine chifukwa ndifuna ndikufotokozereni mwatsatanetsatane. Kunokonso ku Malawi kampani ya ku Germany inakapezanso kuna kuti panali vuto la ma recording systems mu ndege zina kuti zidatha 2004 nde mukapeza kuti pali ma similarities ama investigation awawa inyaka ndege ya ku Malawi kuno akuti ya ma beacons kama black box zinali zinthu zoti zovuta kwambiri. Uku kunso nakonso anapezanso chimodzimodzi. Tibwere ku Commission of Inquiry. Mago Commission of Inquiry 1996 to 1998 anakapeza kuti vuto linali pilot anali ndi vuto chifukwa chona kuti sadasatire ndondomeko za mayendesedwe a ndegeyo siku limenelo. Kunokonso ku Malawi tinapezanso Commission of Inquiry blaming a pilot amene sitingakamfukule ndikumakamfunsa mafunso kuti akuti zimene akunena Commission of Inquiries ndi zolondola kapena zabodza nde pali mavuto ngati amene wawo. Komano ndifuna kuti mundimvetse bwinobwino kuna kuti nawonso anapezanso kuti vuto ndi pilot. Tinamva kuti pilot amangoyendayenda mwambamu pamene mafuta anali ochepa. Nde nkhani imeneyo ndimene tifuna kuti tilongosole bwinobwino panopo pa social media with me Charles Ben Longwe. Nde ma investigations anasiyana kwambiri ngakhale kuti ma findings anali ofana. Zimene zikuonesa kuti Commission of Inquiry ya kuno ku Malawi inangomatula zimene Commission of Inquiry Mago Information of Inquiry idafufuza chifukwa anzawo anafika pa conclusion imeneyo atafufuza mokwanira ndipo atapanga ma investigations okwanira atapangaso ma interview mokwanira kuphatikizaso ma television interview kumafunsa anthu pa television kumafunsa mafunso nde zawo zidachitika mwadongosolo ngakhale kuti ma findings awo sanali wokwanira anthu sadakhutitsidwe nawo. Mundimvese bwinobwino pamene ku Malawi kuno Commission of Inquiry idafufuza kwa mawiki ochepa okha kapena mwezi umodzi ndi mawiki owerengeka kufufuza maliza koma ukapeza kuti ma findings awo akupezabe ngati omweja akumago pamene akumago zinatengera mwina zaka from 1986 kuzafika 1998 ndikupeza ma findings otero. Kunoko ku Malawi within a month and some couple of weeks. That's why in a Charles Ben Longwe ndili ndi mafunso ambiri ona kuti Commission of Inquiry akwenda kuti afunsidwe. If I had capabilities and the possibilities yonena kuti I can pull these guys to court ndekuti I would have done that. Kuna kuti anthu awabwere ku court azatifotokozere bwinobwino ma findings awo anapeza bwanji, how did they concluded kuna kuti vuto linali pilot, vuto linali apa, vuto linali apa, pamene anthu ena were skipped. Now when it comes to methodology ya ma findings ngozi ya ku Chikangawa, methodology ya ma findings ndege imene idagwa ku Mbozini ku South Africa
chinthu choyamba anayenera kupeza anthu ena amene mu ndegemo mudalibe. Remember ma similarities ena ndiona kuti amayi Gracia Machel, a first lady, sanalimo mu ndegemo. Ndipo remember kuti siku limene anapanga ngozi linalo kuti mawa lake kunali birthday yawo. Ndipo a president Samora Machel anachoka ku summit kadayithesa kadachita kuchoka pa 19 kuti apite akakhale nawo pa birthday yake azawo pa 20 October 1986 zimene sizidatheke ulendo udathira panjira. Mwayiona imeneyo kunokonso amayi Chilima sadapite nawo pa ulendo chifukwa adatopa ndi ulendo mmene tidamvera kamomwemo poti pakamwa pamadya za mchere anali pa ulendo wina nde kuchoka ku ulendo wina ine ndatopa amuna anga sindipita nawo amuna adapita okha. Nde kuti amayi Gracia Machel sadakwere nawo mu ndegemo fadali ku nyumba. Amayi Mary Chilima nawonso sadakwere nawo mu ndegemo nawo sadali ku nyumba. Komano look here, Commission of Inquiry, Mago Commission of Inquiry, muntu oyambirira kumfunsa mafunso kapena kumuitana ku interview anali mayi Gracia Machel. Ndikukafunsa kuti zango zimene mkuiona bwanji. Fuma funso ngati kuti mukudziwapo chani za amuna anu kapena adani awo amene anali nawo. Chifukwa remember Wine Nyondo anaponya ka clip pa chani pa social media pa Facebook na kuti kunali nditu turbulence mwamba kwa amene amacheza nawo. Ndesi zingatheke kuti mwamba muli turbulence imene linali mwambamu nde wina azicheza ndi wina amene ali pasono kuti mwamba muno mavuta nde a vice president ali ndi mafoni asacheze ndi munthu wina kapena akazawuze kuti koma mwamba muno amayi ache simuli bwino. Zimenezo ndizosatheka. Nde kuti Commission of Inquiry anayenera kufufuza bwinobwino kuyamba ndi anthu amene sadali mu ndegemo amene anali mayi Chilima uku sadayamba ndi Gracia Machel. Tatiuzeni zidatha bwanji. Nde anamba kufotokoza kapena mkudziwapo chani anamba kufotokoza kuti ineyo tu ma suspect amene ndikuwadziwa ine wankulu suspect amene ndikudziwa ine ndi Dr. Hastings Kamuzubanda amene ali president wa dziko la Malawi. Zimenezo ndikuyankhula sine Ben Longwe koma ndi amayi Gracia Machel. Ndipo amayi Gracia Machel alipo amene akufuna kuwafunsa mafunso akhoza kukafunsa kapena mupita pa website mukafufuze khani imene ndi pa website. Anaperekera umboni onena kuti anenera kufufuzidwa ndipo adalongosola kuti amene ndikudziwa ine ndi Dr. Hastings Kamuzubanda chifukwa amuna anga masabata angapo anapita kunku kapanga confront pa nkhani zimene zikuchitika zokhudza dziko lino ndipo ineyo zimenezi ndizaziyankhula patsogolo what happened. Mwayiona imeneyo. Chief of Staff wa ku Mozambique nayenso kunali kuona kuti before the crash anayankhulanso kuti dziko la Malawi likupanga zinthu zotsutsana ndi mmene zimayenera kuyendera ndipo anayankhula zokhuza napanga accuse Dr. Hastings Kamuzubanda. Nde izizizi kuzika pamodzi mpeza kupeza kuti uku anayamba uku kuyamba amayiwa kuwapanga investigate ndipo amayi adalongosola kuti ine mmene ndikudziwira ndani wa amuna anga anali auji. Mwayiona imeneyo. Nde zitatero ku Malawi kuno sitinamvepo kuti anayitana amayi aja mayi Mary Chilima tatuze ndifa munthu kamakhala ndi mkazi wako matha kumfotokozera kuti amayi ineyo mukazandiona kuti ndangofa mwazizizi aujaja timasekererana koma amene ajawo kuti andipeze tilipo awiri akhoza kundipanga zinthu. Mwayiona imeneyo. Chimene chocho anayenera kuchifufuza chimene sitikudziwa kuti mu Commission of Inquiry mwawo zimenezo zidalimo. Mwayiona imeneyo. Secondary kunali kuona kuti munthu amene anabwera pamalo po police officer, the top police officer amene anayambirira kufika pamalo kumapanga investigate anafunsidwanso funso ndipo anayankhula kuna kuti a President Samora Machel ndi anthu ena amene anali mu ndegemo they were the best friends of President P.W. Botha. Remember that time kunali ulamuliro wa azungu ndipo mzungu amene amalamulira dziko la South Africa anali P.W. Botha. Akuti anali ma best friends anga komanso anali ma best friends a P.W. Botha president wa dziko la South Africa. Yet panali tension imene inalipo pakati pa
PW Botha ndi President Samora Machel. Panali tension yovuta kwambiri moti zimene anayankhula mkulu ameneyo wa polisi zinali zabodza. Mwayiona ameneyo. Mudziko munomonso munali tension between Dr. Saulos Klaus Chilima and the government. Remember kuna kuti anachitidwa strip ma udindo awo onse ndikuachita strip ndikuna kuti takukhulukirani nkhani zanu za corruption sizidalowe mu court kena kwadamba kumatumidwa 2 minutes nake ngozi kuchikangawa munthu watera pompo. Mwayiona ameneyo. Nde kunena kuna kuti adali best friend wa boma limene iwo amalitumikira limene lolo ndi bodza la kunkhuniza panopo tiye titsutseni kuna kuti Dr. nditsutse ineyo ndisanene kuti titsutse ndikutsutsa ndine Ben Longwe kuna kuti ubale wabwino panalibe pakati pa Dr. Saulos Klaus Chilima komanso ndi boma limene iwo Saulos Chilima amalitumikira ngati vice president chifukwa tikuona maunduna onse anachotsedwa ndipo tinaona kuti anangosala ndi uvice okhawo ndipo lo anakhulukidwa maunduna ajasadabwezeretsedwe kusonyeza kuti panali tension between Dr. Saulos Klaus Chilima ndi boma lawo lomwe limene amalitumikira. Nde tikanoti anali ma best friends kapena tikana kuti yayi a president amalira kumaliro a Saulos Klaus Chilima kapena chani izozo ndi zinthu zona kuti wina aliyense akhoza kulira as long as ndi pamaliro ndipo ina sanalira ngakhale pali pamaliro koma zokuti panali ubale wabwinobwino pakati pa boma la Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi vice president wawo izozo zimakhala nkhamba zaifa Malawi fati dazolowera kuti munthu akapita ndi pamene timankhula kuti anali bwenzi anali munthu okoma mtima anali munthu wabwino chonsecho timamana blanket lofunda chonsecho timamana sopo utazisambira chonsecho timamana chakudya mwina kumampasa chakudya kamodzi pa tsiku komanso osakwanira ndikumana kuti munthu ameneyo anali wabwino timankonda pano amapanga zakuti nde there was tension already. Nde commission of inquiry Mago commission of inquiry inayenera kuchita investigate a police amene amabwera pamalopo kumachita investigate anayenera kupanga investigate mai Samora Machel zimene ku Malawi kuno sizidachitike ndi commission of inquiry. Remember I told you there is a lot of gaps imene ine Ben Longwe ndifuna kuti ndichite cover kapena ndichite find out kuti apa sibadayende bwino apa sibadayende bwino apa sibadayende bwino. Ndinanena ponso kuti mu dziko muno tinali ndi tinali chifatika titiri ndekuti amene alipo ndiyena tinali ndi Minister of Homeland Security amene sadapangidwe investigate. Tili ndi Commander in Chief of Malawi Defense Force pokhala kuti ndegeda gwayo ndiyawo ndipo amunali mapiloti IMDF awo awiri komanso kunena kuti iwo pokhala mtsogoleri wa asilikali analesa asilikali kuti siyani ma investigation iwo muzapitiriza mawa pamenepo pali question mark yona kuti chifukwa chani a commission of inquiry kapena kuti mwina constitution yathu simalola kuti president apangidwe investigate kapena apangidwe interview ngati simalola chifukwa chani constitution yomwe imalola kuti a president apite ku parliament akafunsidwe mafunso ndi ma members of parliament a form 4 amene ali ku parliament akafunse mafunso koma tikuona kuti commission of inquiry sidapite kwa president kukafunsa mafunso kuti why you suspended the search ya ndege pamene ndege nali ya asilikali osecha onda asilikali sagona tulo ndiponso kumaloko ndikumaloko na kuti asilikaliwo akudziwa ko bwinobwino. Look here chifukwa chani ndili ndi mafunso amenewa Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi asilikali remember anavalapo uniform ya usilikali ndi commander in chief mtsogoleri wa asilikali mdziko muno ndi apolisi. How come anapanga suspend search? That only speaks louder than anything else, than any report, than china chili chonsecho. Okay? All right. Tipitise motel. Ndifachani sana pange interview a Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Izizi ndikufunsa chifukwa chona kuti a Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi ineyo pano Ben Longwe tosende azibusa
chosiyana nchokuti iwo ndi akulu, ndi a principal, ndi a president pa nkhani za uzimu, ine ndi mwana ndi student. Komano tikafika m'Baibulo limana kuti amene asunga Israeli sagona tulo ngakhale kuozera. So zoti amene amasunga Israeli ndi nsilikali, Mulungu kumwambako ndi nsilikali, samagona tulo, samaozera kusunga Israeli. So pano iwo pokhala commander in chief wa Malawi Defense Force, chifukwa chani on this particular day kuti ndege yawo yasowa, asilikali yawo asowa, iwo akuti tikagoneka tulo tibwerenso mawa tizapanga search ndege mene, pamene Bible ma procedures ma protocols za asilikali ndoti asagone tulo chifukwa choti iye akulondera Israeli, chifukwa iye akusamalira Israeli. Chifukwa chani ya Dr. Lazarus Makafe Chakwera, after wearing that uniform ya asilikali, being a commander in chief, this day, on this particular day, pamene vice president wa SOA, pamene ndege ya SOA imene anakwera vice president, former first lady, mapilot awiri MDF wa SOA, commander in chief wa Malawi Defense Force authority ndikagoneka zimezi zazipanga mawa. Mafunso anga ndi amene. But in this audio, I'm not saying kuna kuti awa adapanga zawo. Nkhani ndi yayikulu kwambiri, ndipo ndiyo kuti tiyipitiriza fa ikuoneka kuti ndichikha chiaudio chachitali kwambiri, zimene I'm trying to avoid. Secondly, mundege munali kapena ndine kuti chomaliza, munali a former first lady. Amene ndege itachitika ngozi uchikangawo, chinatuluka chikalata chimene wadalembera achibale awo. Ine ndikazafa muzandike chonchi chifukwa siziziwika. Anayika dongosolo lonse la maliro awo pamenepo. Now, kodi a commission of inquiry adakafunsako ku family ya first lady, kukafunsa kuti ndi chifukwa chani amayi amenewa a former first lady wa adatulusa chikalata ngati chimenechi asadamwalire. Kodi panali tension ina yake poti amayendanso ndi achilima, amene somwina anali ndi tension ina imene mwina malongoswana. Chifukwa chani amayiwo adatulusapo chikalata chimenecho? Kodi pamoyo wawo adali ndi zopsezo zotani? Amadwala nthenda ina yake imene amaona kuti akhoza kumwalira nayo, kapena anali ndi adani ya ena ake mdziko muno? Nde zimenezozo commission of inquiry inayenera kuchita find out kazinali za negative, kazinali za positive, anayenera kubwera nazo pamenepo kuti ife tizimvese. Zinazo tipitiriza poti chodiochi chatalika. Koma ine Benilongwe ndilekeze pamenepo kwa lerolo. Tipitirizanso mawa tikakhala ndi mphamvu ya magetsi, komanso kafunika thuka kakakha kuti katisungira ku ulemu pang'ono, faka kuoneka kuti ulemu kalibe. God bless you and have a very wonderful night. Mukhale ndi usiku wopambana. Thank you very much. Thank you.